Kisah Bilo adalah kisah cinta dua manusia. Dak bisa baranti malagu, Dok. Rancak ang dak malagu, rancak ang mangecek se lah, pales ang tu malagu doang lai. Sakik talingo den mandanga nah. Kini lah, kan den katua kini, bah. Hah? Jadi kok ado sewa den partamo sakali nah. Dak jaleh tu. Yo, tamo, tamo, bawa lah. Beko ado sewa kan giliran den lah. Oh, dak bisa, den jo dulu. Ampek kali den baru Kodok sakali. Namiah lah mode tu, dah piak mojek baduo. Iyo, baduo, pi den katuanyo. Tu panuahan pitih kaduo lo baru anak buahnyo kan gitu. Ndak, ko pi ndak ado main katua, main katua, dah siko pi main pangkalan. Iyo, pangkalan, Dok. Dak ang katua, den apo? Den mulo nah. Tapi kok tajadi masalah, lai amuah turun tangan. Den itu lo den nyo. Tu jak tadi lo ado ojek, lo ado bawa sewa tibo tu. Ha, ko ado ha, sewa ciek ha. Ko delong ha. Lah. Eh, bawa-bawa lah. Sama. Sinjuang bara dah. Jauah bana, pai nga jauah tu bana, dak ado nan dakek itu. Dak, iyo bara ongkos dah? 63 ribu. 63, teh ni 30 dah. Solok tu lah. Alah, lah, pai Solok lah nyo lah. Ado Solok tu lah. Ah, den baok lu ah. Tu nah caliak ang den tu. Lah naiak lah, lah. Lah naiak ah. Dak taraso lah. Ambiak lem aja lah satu ah. Nah, makasih. Pek dah, sakali dah. Saba lah, panjang pakai. Lai sampai Solok urang tadi, ya. Ha, barasiah 30. Lumayan, ya. Dok. Eh. Pek biaso, Dok. Pek biaso? Ya. Eh, kamari dulu ah. Pi den dulu. Pi den perjanjian tadi mode itu. Den kua lah langganan den kua. Kan di den pai jo nyo. Pi jan, pi ang lah tahu tampek mah. Ah. Eh, ang pai den dak? Dak jo den se lah, den piak. Naiak ka ateh ko tu. Ndak. Ah, macam-macam dok. Capek lah. Ampek di den baru di ang ciek. Lah, itu perjanjian. Lah naiak ah. Ang pakai aja lah, biar. Duo baru. Beko agiah lah ka den lah. Ha? Agiah ka den lah. Den pi alun pacah talua lah dah. Beko den pacahan talua, ang ko tanang lah, ang ko masalah-salah talua tu, ang kecek ka den. Aduh, pek sewa dah, tadi lah dah. Palembang. Palembang. Ah, bawa lah, bawa lah, bawa lah. Hah? Boleh ko. Kama, Pak? Palembang. Palembang. Ya. Bawa lah. Dak bawa lah, dak baa dah. Iyo, bawa lah. Alun pacah talua lai. Ko talua. Ko baa kah? Ka mojek ndak kah? Nah, iyo. Iyo mojek, Pak. Iyo. Iyo. Dak, ojek nyo se pai, Pak, dak baa dah. Nyo pai. Ndak jo, Honda nyo kuek soalnyo. Pak ko se lah. Pak ko kancang dah. Dak, kan labiah kancang ko. Ndak, Pak se lah mambawa. Tapi pi den alah duo tadi. Lai mojek ndak? Mintak lo tadi. Lai mojek ndak? Lai, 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 Pak. Tu lah. Kau tak tulak je kau, Pak. Iko ndak urang ko barang. Buat lah. Ndak ah, mano emboknyo? Ndak lah. Patah Honda den ko. Gadang tu dah nah. Tu ndak mojek kalian mau tu, ndak mojek kalian mau tu. Ndak nyo mode ko, Pak. Kami kan mojek. Kami kan mojek baduo. Jadi kami ko sepakat untuak indak namiah mambawa Apak. Cubo cari ojek lain ko. Alah guno kalian maunggok-unggok dek ko. Pak cari se nan lain, Pak. Banyak ojek lai. Baa kok dak amuah omboknyo tu? Kaitu ah, beko patah lah Honda den. Samo lah Honda, Honda labiah lamah pado Honda itu nah. Ko pi kredit lu ah. Bok se lah. Maleh omboknyo nah. Barek nah. Buliah lu dah dulu ah. Ndak ado lah. Hah? Ndak ado ojek lah dalam. Di simpang apo ko ado ojek nah? Lo simpang Sikuai lo cari lo tu, simpang Sikarak lo cari lo. Apak ka kama? Palembang, Palembang. Jauah bana nah, sakadang ko badan patah lah Honda urang. Nah, mau laban se lah antang pulang. Den bayia ko nyo, nyo bara, nyo bara. Nyo bukan masalah bayia ndak bayia, beko ndak taelo apak di Honda kami dah. Ndak tahu, lo badan gadang, lo barek ringan nah. Ndak ado lah barek badan mo nah. Lah, bukan kami menolak, bukan kami ndak nio. Yo. Di Honda ko ndak tagau ngarik dah. Apolagi Honda awak. Tu ah. Tu ah. Ngarti lah. Ko baban 20 kilo, Pak. Mambana lah, mambana sakali lah. Nah. Ndak bisa deh, Pak. Ah, ndak bisa. Kini a nan masalahnyo ah sabananyo. Baa ndak namuah Kalimantan bawah. Piti masuak lagi ko mah. Ya. Apo ambo bantuak bauak, bantuak cigak? Bukan apak ko masalah bantuak bariak atau bantuak cigak, Pak. Ha, tu? Tapi apak ko bantuak gorila. Ha, itu. Kan jaleh tu, dari tadi lah kalian mangecek. Manggarik ko lakang. Itu kan tulangnyo babayo nah, tumpang tu. Kama, Pak? Langsung duduk. Badok lai salamaik, Seh. Lai salamaik, Seh. Lai, eh. Mintak lah. Eh, baa nyo mintak dah. Baa? Ilang palo den dia. Eh, alah. Ah, yo lah, Dok. Nak magarek ari pitih lu tu. Ha. Pakai Honda anta lu. Yo, tapi mojek cari pitih, ha. Deh, awak ka awak ase mah. Tu? Yo, urang ka pai baralek, anak etek di baruah ni baralek, ah, tu juo ka pai. Yo, salang salah Honda urang sabalah rumah, kan ado tu dah mojek, manyuruah dapek pitih lah doh. Alah, yo baa ko, mojek-mojek pitih ndak ado dapek nyo ko doh, dek uda ko. Hah? Banyak dapek pitih dia tadi, mah? Ndak dapek. Wah, agak 100 rupiah se ndak ado doh. Iko 50 sewanyo buek tadi dah, pada apak ko, ah. Ma banyak ko, iyo lo ceknyo. Tapi iyo banyak buek sewa tadi. Ndak ado lu, ndak ado buek. Udah, jan baduto-baduto dah. Yo, ndak ado dah baduto doh, ah. Ma pitih sewa tu? Wah, ha, kuah, gandok, ha, ha. Ndak ado beko di rumah, lagi mangalo siko mintak pitih sewa. Eh, tapi ka pai baralek. Ah, mau pulang dah. Pulang dah, ah. Beko ni lagi pitih di rumah lah. Eh, baa lo tu. Yo, bawa se lah Honda lo. Pai baralek apo nan bagiah urang tu, ndak bagiah amplop. Yo, pakai se nan ado dulu. Ndak mintak. Yo, agiah lah pitih, tapi lah banyak buek sewa tadi. Anok se lah, Dok. Ha, bawa lah siko lah. Nan Honda awak se nan makai taruih urang, indak ado nan pitih balanjo kurang lo. Eh, buruak muncuang lai, sagan ni godok ah. Ba pitih tadi dah. Ha, ha. Agiah, 20 banyak tadi. Alah nah, alah nah. Anok se lah, Dok. Jual dah ka marokok aku, guys. Nan kanai uta se awak taruih. Benta lu dah. Elok lah. Ni dia mojek surang lai. Turun ang, deh, makai Honda. Turun cek deh. Bak pikun dah deh. Turun! Pai mancari sewa. Tu alih dah. Tahu dah, dah. Dak ado kosong dah. Ah, lain tu. Cubo dah, nak kapak ganti, dak kata ganti, pak dia nak mau mentampak dia dah pak. Oke, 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 barana, barana. Ha? Oke, barana. Barana kapak ganti. Ha. Den tetap dak amuah mantampak tu, bah. Ha, tu, bah. Bah, bah. Bantuak bauak ambo, Pak. Tak namuah sorang-sorang mantan ambo, wah. Atau bantuak siampa ambo? Ndak, bukan masalah apak ko bantuak-bantuak, bantuak siapa dah. Ha. Apak ko bantuak gorila. Ha, itu nan kami takuikan. Bukan jaleh, dah. Baik lah, Ujang. Jaleh lah, kan, ha? Ha? Dari godok. Yo, godok mulai lah. Bukan lah tu. Action. Bukan apak masalah bantuak-bantuak atau bantuak siapa. Ah, malah. Ko bukan masalah apak ko bantuak si Ampa, bantuak Barek, bukan masalah itu, Pak. Tapi apak ko bantuak. Ah, tu, ah, itu nan kami takuikan. Manggarik apak di balakang ko. Mangaja nan jaleh ko apo yo lah. Yo, Mak, ni bagi mangaja nan jaleh lah, Mak. Ah, kan jaleh tu, ya. Kini ah, masalah baa ndak namo mantu. Apo ambo bantuak bauak, bantuak cigak? Ndak, bukan ko apak ko bantuak-bantuak barek atau bantuak cigak, Pak. Ha, tu? Tapi apak ko bantuak gorila. Ah, itu. Kan jaleh. Ujuang tu jaleh, nah. Wah, iyo. Itu kan gaya mak ka pai, ah, kan jaleh. Cubo liak ah. Ndak, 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 capek, Dok. Kenapa? Tolong tu capek, mangamuak aku. Kama, Pak? Kajuk lah. Kik kama ko, aden kik kama ko lah, lah. Kama, Pak? Salah saduk. Dah, ciek lah, Mak. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Sorry, Mak.